Good morning guys. Tabuk paikha iko Kempegowda International Airport o Bangalore ni, hingke tabuk Babu sana ang o jaga o kwlang thangnai pick up khe, hingke ang airport ang thang painai, hingke bono tabuk tungphainani bagwi phaikha o jaga o ang, bono airport jora, bo tini nogo thangnai, tini last day. Iko yango dara tongo, aro nung mankha dara. Hingke nwng thangjanai tini? Da kon safe journey, kaham khe thangdi. Oi, nini ah jaga, o mobile bisi khe wngnai do ah jaga. Iko ang jaga. Nwng mobile phone checking khai, thani bujikha. Abo nangya, nwng yago to lahani I card kaisa lahani tei mobile phone rwdi. Hingke? Acha, hingke dara, nwng thangsanai. O, safe journey. O, rang, rang bai thangdi. Thang tongo dara. Dara thangwi tong, kono nugwi mankha na. Bo tak thangsanai. Kam kwrwng sogwi ton, nogo sogwi ton. Oi, nogo thang call khaidi. Bujikha. 6:45 ni flight, 6 o'clock boarding pass wngnai, tei bono o jaga ri rohorkha. Hingke tei nai tongdi norok bo tei ang nokno airport bo kisa berai phunukgano. Hingke gai dara to tini thang painai, hingke tabuk khe ang saichung thang sanai. Dara to nogo thang sanai no, hingke ang khe tini simi khe ang saichung. Saichung singnai, hingke aboni bagwi, hingke ibo kisa berai nai lengkha na ta, airport o bo, tangwi himale aswk phaijak bwla airport o bo, abo nugwi ta. Hingke tai nai tongdi norok, puila simi paithak jora video. Amsong sana muchungo norok nai tongdi, puila simi paithak jora vlog, amsong sana muchungo norok na, tai norok je ang channel o kwtal hingke norok subscribe khaina ta pokdi, tei like khaina ta pokdi, tei share khaina bo ta pokdi. Amsongno khe nai tongdi, norok nang phunuknai airport ni najara, kisa norok nang berai phunuknai airport, aboni bagwi nai tongdi. Tabuk khe yango baire kisa berai tongo, hingke naini gana. Abo Bangalore Airport, Kempegowda. Dara no twnwi phika amsa jora, hingke thang paisanai ang, ang bo tei bisi liya, haiphano oro kisa berai nai lengkha na. Iko jaga kisa berai nai gana ta airport o, airport e thang painai ang nogo. Bisi tonglai o jaga, ang bo room o thangnai. Amswk din ang amswk mane nogo thango phaio, khai lasi tongmani ang salsa phano airport kaham khai berai nai jaga kho. Hingke tini khe kisa time mankha ba berai nai gana, aboni bagwi tei norokno phunuk tongmano airport, norok bo nai tongdi. Tabuk khe ang yango jotono tei bwskango phaijak, norok nugwi mankha nai saka, jotono tei saka bo. Hingke iko yango ani ukulukgo nugwi mankha dokan tongo o jaga, iko coffee shop rok o jaga kwbangma no. Hingke iko o jaga bo tei iko berai tongo ang yango, norok yang rogo nugwi mankha na. Hingke tei thangnai gana ta, tei nokno ukuluk tei sini butuk soto butuk kisa phunuk tongmano. Abo naidi norok nai enjoy khaidi. Yang sanam tongo norok support khe tongdi ano, omdi hai khe no norok salbrum brum norok video rok kisa naidi. Amsong sana muchungo. Tabuk hingke iko o jaga o norok ani ukulukgo nugwi mankha na, yango o jaga o kwbangma cafe shop tongo, tei kwbangma tongo o jaga dokan, tei yango bar rok tongo, yango obo yango airport ni bwskango norok nugwi manano ongkhorkha hingke no jak airport bisingni baire phaikha hingke no norok nugwi manano obo yang bar rok o jaga kwbangma dokan rok tongo, tei yango ri rok dokan tongo, aro kisa hang aswk tong tongrakha haino phungni nobar tai tongrakha thanda thanda. Tei tamo ba hingke tei nok nogo phunukgano berai phunuk tongo. Nadi ko, yang obo hingke wine shop, hingke yang bo coffee shop, yang bo coffee shop norok nukha na, naini di. Coffee shop rok komorok. Tei yang obo tongo hingke kwbangma. Jaga to naithotok no, obo Bangalore ni airport. Tei norok bo nai tongdi, enjoy khaidi naiwi. Support khe tongdi norok ano, hingke hai khe no salbrum brum, haiphano tabuk ani ajkal onek views rok kom phaio, aboni bagwi video slamna phano muchung yang thango ang. Norok video rok naiya, aboni bagwi. Yang norok nugwi mankha na, yang o eko ri dokan. Tabuk hingke kisa berai bai kha hingke thangsanai ang, pura room o thangsanai. Haiphano saichung thona mung tongkha ang tini hopung thujai kho. Horo thuka khe ang tei bwsai manya, aboni bagwi abono ani problem. Hingke aboni bagwi tabuk ang thuyawi no phaikha, dara no pick up khai kwlangkha, hingke tabuk thangsanai yang. Iko obo kha yang bwskangni gate ta, yang bwskangni entry khaimani jaga. Yang o mo bwskangni second gate, first gate bo nokno phunukgano ang. Je Bangalore tongnai kho borok ta saimano na, yang tam gate, yang tam hai. Iko tam chana je. Kali. Nasi di babo jaga rok bwswk naithotok. Tabuk thang khe sinai. Iko bo kai Bangalore ni Kempegowda Airport. Iko yang tei dara thangma bo yang tei thango. Tabuk hwnkhe thangsanai yang berai bekha kwbaikha. Hwnkhe room o bo thana nango, thana muchungwi tongkha ang kisa kisa aboni bagwi. Hwnkhe norok nai tongdi, iko thangsanai tabuk hwnkha hwnkhe. Iko yang norok borok nugwi mankha thangsanai yang. Tei bisi tongliya o jaga o. Tak thangde thangde iko tei tamba iko thangwi tongo. Iko thangwi tongkha ta kiphil tongkha tei yango gari book khaima bo sokpai tongkha je ang phaiphuru book khai phaimani oboni number narwkjak hwnkhe kisa bono bo ano twlang thangnai ano iko jani room jora bantung rwnai hwnkhe tei iko aboni bagwi rang bo kisa kom aboni bagwi bo boni bo bai thangphinai number narwk rwkha ang bini yago hwnkhe book khai thana khe tei kisa bisi nango aboni bagwi je phaiphuru ni dam tongmani amswk amswk kai kisa mankha bisiya 350 kha aswk kheno 350 kheno mankha ang tei hwnle kom gari bo chikon book khaijak bwla aboni bagwi ta hwnkhe kai tei tak thangwi tongo khe gari sokpaikha thangsanai ang. Hwnkhe sokpaikha gari bisingo hapkha tabuk tei thangwi tongo norok bai teisa haino ang onek thuna bo muchungkha tangwi hopung thujakni bagwi tabuk teisa iko mo teisa video editing khai teisa upload khainai ang tei tai tamo bai kom tei kenta tabuk thangsanai ta tabuk gari bising hapkha norok nugwi manliya na andro bono rasing tongmani ano nunu nunu ya bwtak sai manya. Hwnkhe tabuk airport ni ongkhorkha tak thangsanai dara bo boarding pass ma bai khe bo ano phone khaikha. Dara nwng nai tongkha khe sepjani kangkho thando comment khaidi tola o comment khaina ta pudi. Sai kaham tei joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno kisa haino hai. Hwnkhe ang iko phungo darano twnwiya hwnwi phaikha phungo jere jere airport hopung khujani bagwi phaikha hwnkhe bisnao direct muktwi rwlaikha. Aboni bagwi tabuk bwchajak wngkha teisa. Tabuk baji tongo sarikni 5:30, hwnkhe tabuk bwchaya hwnwi bwtwi tamo mokol rok yok tongbaikha tangwi mwnda hopung khujani bagwi. Iko tak teisa sat saka o phai phaijak kha, hwnkhe ang phano sana muchungo tei je ani channel o kwtal nai tongnai rok khe norok subscribe khaidi tei bell icon no bo sinidi. Tei norok kwtal kwtal notification mana bagwi. Hwnkhe norok tei sadi video ni tola comment khe sadi norok tei bwtwi video naina muchung norok amo sadi tei norok video chajak kha hwnkhe share khaidi. Tei je norok agini video je lai thangjak norok naiya khum tongkhe ang description o tola rwdi boni norok abono bo check out khaidi. Amoni sana muchungo tei iko darano tuniya kuni phaikha amchwngno. Tei kunu khaijana kwrwi iko sari gotwi tei hoitono bahan selo wngkha khe ba. Iko haino khe sat saka kai tong tongkha am bagwi. Ongkhorno bo ongkhor yang tabuk tei hamla saichung aboni bagwi ongkhorliya. Jephuru ongkhor kha khe nong update ri tongo. Norok next vlog naina bagwi ani channel no subscribe khaidi. Amoni sana muchungo jotono teisa haino hai. Iko amchwng nung situn. Tini ni vlog tei bisi log liya tei norok bai.